Ja też sobie popatrzę na robotę. Telefon do sterowania, pokaż jak wygląda aplikacja. O. I niech robot przyjedzie. Włączony robot? To niech przyjedzie, bo jest tyłem na razie go nie widać. Możesz mi pokazać tego robocika, Cypcio? Nie, już zabrało. Dałem go. Jesteś! Nie włączony. Włączony. Ale nie Zobaczyła jak wygląda, świeci mu się lampeczka. Przyjedź do mnie, a nie zaprogramowany jest, tak? No chcę. Światełka, niech coś powie. Cześć robociku, cyber robot. No już, tak blisko to nie wiem. Będziemy jak nagrać. Daję jakiś głos? Ten robot nie wie? No to nie powiem. A jakieś światełka? A światełka jakieś? Jechać i wszystko robić naraz? Jechać i dawać jakieś dźwięki? Na jednym stopniu? Na jednym poziomie, tak? Mi się wydaje, że jak zaprogramowałeś, to tam było, że on nie chodził i udawała, że chodzisz trochę. A jak mam nagrać kanapę teraz trzeba by nie ma takiej chwili, że kanapę. Następuje, to jest fajne. Nie szkoda, że nie się ruszać przy tym kotku. Ciężarowa. Nie, Cypcio, bo to spadnie. Ale niech on się rusza, coś Cypulku, no bo to nudno tak stojący robot. Dobra. Może coś się ruszać? Może. Trochę nudny ten filmik będzie. Filmuję stojącego robota. Ja teraz jak tańczy. No to niech tańczy, tylko niech nie wjedzie pod kanapę. No. A muzyczka? Nie będzie. Nie będzie. Tańczy bez muzyczki, tak?
No fajnie tańczy, tylko to jednak muzyczka by się przydała jakaś. Dobra, dobra. Tańczący robot? Koniec? Mhm. No za chwilę będą światła. No. Tylko w twoje nie jest skierowane i ty nie widzisz już. Jest, tak, w moją stronę jest skierowany. Pi, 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 pi. Mm. Pi, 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 pi. Pi, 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 pi. Tak? Mhm. Start, patrzysz? Tak. Długo. Cały czas patrz. Długo będzie? Tak, patrz. Patrz. Jak sobie patrzę. Mryga światełkiem. Mhm. Super. Mrek, mrek, mrek. Mrek, mrek, mrek. Światła, Mhm. tu są muzyki, a tu są ruchy. Na telefonie, tak? Tak, to będzie tak sobie tańczył. Dobra? Dobra, programowanie. Potem, I potem? to. Potem to. Tak, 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 tak. Zaprogramowane? Tak, tak, tak. I Dobra? start, tak? Start. I popatrz. Dobra. Patrz. No dobra, ciśnij start, a ja potem zobaczę. Zaprogramowany robocik. Do nocy. Kokoci. Będzie mryganie. Mryganie będzie. Chociaż nie chce mi ostrości ustawić. No dobra, jest. Mryga. Mryganie. Mryganie lepiej widać w nocy.